Hello! In živijo, živijo. Spet smo z vami. Mojca? Panec. Spet se bomo načeli na kratko koreografijo, jo povezali in skupaj zaplesali in s tem Šli s plesom v boljši dan. Pa kar začnemo v bistvu z začetkom, roke bomo dali takole. Roke bomo dali takole in bojo roke zamigale v vašo levo, v desno in dvakrat v levo, levo in kontra. Enkrat, enkrat, dvakrat. Zraven bomo isto uporabili noge, tako pa navadi, torej predstavili se bomo levo, tep, desno. Tep in zdaj dvakrat. Hop, hop in ponoviš. Hop, hop, še v drugo, hop. In ponovimo vse še enkrat. Desno, hop in tja. Dvakrat in hop, hop in dvakrat. Iz tega bomo takoj nadaljevali. Za vašo levo nogo boste naredili prestop in se boš zavrtel v drugo stran. Zdaj bo druga noga naredila prestop v zadnjih in se bo zavrtela nazaj naprej. Zatem pa pridejo takoj v bistvu ploski po nogah. Ta noga, ki je zadnja zaključila, hop, ja, torej v bistvu vaša leva noga bo začela, jo imamo gor in s kontra roko v bistvu se udarimo po nogi, še enkrat, še tretjič in na zadnjo vržimo roke v zrak. In ponovimo te obrate še v drugo stran, torej prestop, obrat, prestop, obrat in noge, enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat. Četrta gre zmeri v zrak. Ponovimo vse od začetka. 5, 6, 7 v levo. Hop, hop, dvakrat v levo. Desna, leva, dvakrat v desno. Prestop in prestop in noga, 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 roke. Prestop in noga, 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 roke. Sledi druga slika, ko imamo roke že fino gor pripravljene. Si predstavljamo, kot da gremo čez nek okvir, čez nekaj se potisnemo, ja? In gremo v stran, 2, 3 in 4. Nadaljuješ gibanje in 1 in 2 in 3 in 4. Zdaj pa telo potuje spet nazaj. 1, 2, 3, 4 in hitreje, nazaj, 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 nazaj. Lahko še ponovimo. 3, 4 in 1 in 2, 3 in 4, 5 in 6 in 7, 8, nazaj, 2, 3 in 4, 5 in 6 in 7, 8. Pa sledi refrenček. Mogoče ponovimo vse do refrena. Pa dajmo, bo boljše, ja. Ponovimo enkrat vse od začetka. 5, 6, 7 v levo. 1, 2, 3 in 4, 5, 6, še enkrat. 1, 2, 3 in 4 in 5, 6, stop, hop, obrat, noga, noga, noge, hop, obrat, noga, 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 roke. In se potisneš, 1 in 2, 3 in 4 in 5 in 6 in 7 nazaj. 1 in 2, 3 in 4 in 5, 6, 7, še enkrat, 1 in 2. 3 in 4 in 5 in 6 in 7, 8, nazaj, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja? Zdaj pa lahko refrenček. Ja? Z vašo levo nogo stopite v stran, malo zazibaš in naredimo priključek. Pa z drugo nogo v stran in priključek. Potem si pa sledijo noge 3-krat. Peta, peta, skupaj, skupaj, peta. Torej spodaj bo šlo. Peta, peta, skupaj, skupaj, peta. Zraven dodamo roke. Pest, pest, dol, dol, bum. In naredimo na 8 priključek. Drugo smer isto, začnemo z levo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tako, zdaj pa povežimo tole drugo slikico. Refrenček, torej 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mislim, da je to. Gremo naprej. Mislim, da se refren ponovi še enkrat. Tako, v celoti. Dvakrat, kot vse ostale slike, se ponovi dvakrat in smo spet na začetku in ponovimo vse od začetka. S tem, da bomo v drugem delu dodali še eno drugo stvar, torej takoj za zadnjo sliko, ki je bila takole, hop,
hop, hop, hop, nazaj in nazaj in hop, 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 hop in bo prišlo kaj? Sledi korak, smo že tukaj, ne? Sledi korak v stran, obrnemo kolenček in se malo poigramo z zapestjem. Štejemo pa 1, 2, 3, 4, 5 in 6 in na 7, 8 naredimo cel krog na vaši levi nogi. 7, 8 in stopimo na drugo stran na 1 in se poigramo z drugo roko. 1, 2, 3, 4, 5, 6 in 7, 8 in ga spet ponovimo to. Ja, in 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jaz mislim, da je to to. To mislim, da je to. Greva poskusiti odplesati. Tako. Vi pa z nami. Meu amor, assim eu não tenho. You know I travel the world, looking for answers inside. You show me what I deserve, future is there in your eyes. Baby, just show me the way, lost in your love every day. Not even words can explain, no. I want somebody, not just somebody. Give me a sign, could you be mine? I want somebody, trade all my money for just one night. Could you be mine? Meu amor, assim eu não tenho. Meu amor, assim eu não tenho. I know you travel the world, maybe you see me around, looking for diamonds and dirt. Gotta get lost and be found. Baby, just show me the way, get lost in your love every day. Not even words can explain. I want somebody, not just somebody. Give me a sign, could you be mine? I want somebody, trade all my money for just one night. Could you be mine? Meu amor, assim eu não tenho. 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 I want somebody, not just somebody. Give me a sign, could you be mine? I want somebody to be mine. Ja, to je bil naslov tele pesmi. Upam, da vam je bila všeč. Tako kot upava, da vam bo všeč tudi najina Misel. dneva za boljši dan. Poglejmo, kaj je tokrat Nejc pripravil. Katero še malo? Mislim, da imamo tole. To je čista resnica. 3, 4. Ples je pogovor telesa in duše. Uživajte, lepo se imejte. Plešite naslednjič tudi z nama. Adijo. Čauči!